Rong Arak rong hang nong bong along non puan ta Kemesen Alank ami long nilang. Arnam lang pia hawar along karbiang lo women justice aro ke sengpo. Citam nam senang karbiang long along ri along nihang nijang kedo aso karbi atum amta cinilo karbi ari cudulang pu lapet Rong Arak rong hang rong bong along si karbi dicu kedo pu kibi kici sarpi sarpu riso ejang atum ta cinilo lapet Rong Arak rong hang rong bong along henlo karbi nim rokom kirim kerai kang terwet adim lo lapuso karbi dicu kedo adim puloti anuti na karbi anuti na khai busitami lang me senjima aronatang teujima mathaho bonta lapukali cetan nam senang karbi dicu kedo adim ki me lang towar hapat kehenusi konrong non ke lapukali karbiang long nihang nijang aro ang bong manpeng ke thinai adim puluti Rong Arak rong hang rong bong henlo sita non ki karbi dicho ke do adim along si lang ki Junlongle karen me ka cho thor longle towar ke dam ke mang adowar ka hinu puluti itum nim rokom kerai atum kosal si hadak do thekwa lasi karbiang lo autonomous council kachari cem akahai Dr. Tuliram rong hang aphan Rong Arak rong hang rong bong along kipi bonjal jiwan mission JJM scheme asam sarkar pen kapanong pi Rong Arak along tong sekot pen lang kapa pg aphan chokomar nang toy serak not pusi hadak kidu Rong Arak rong hang rong bong along nim rokom kerai atum mati richo atum chuning ri padukpa Dak mi lu lang abege itung thek rongo to dakala lang bang ta itung asapu ki sum du ko ro tung ta thek ro hulo ro kon ke mi bang ta be putana tu la chini no osila solang thei bang ke Rong Arak lu bang te itung ke pudam te itung ke hakku non ban ta ga hakku pe the cheng wa si itung Rong Arak do ko si itung de council mon handa India contribution India ka charia lo long ta ke tok pon lo lang tu da dong da chini lo ya khala su tok pon da si tu da ke do ke sung se ke na tu da chini lo te ko alma ka sung ko alma sung se ke na tu da te long la ta ni tu ke sung la lo mi ya be lang ta ka du ri mi da ka du ri apa ni hem ri ta ka du ri lang tu te long lo je khala sinor mi ye khobla pergi bang itu dah dua orang, kita kedua tu orang, tar orang ta dah hen macam kimlang lang, akrot kimlang lang, apa lagi sung lagi, dah Rong Arak ke, lengkap dah tinggal tu puno, orang sesuatu tu puno, orang tua tu puno, pasilah lagi sung pen, itu akhe, itu karbi akhe, lepas lagi sung pen, along kau pedu dek kadang kami terpaku masih itu tak mesin target dan itu kedua kan itu kadang kami tak langsung semua ini apa yang fokus ini di matalam. Karbi Rong Arak farman ke develop farman matha parsik si alang li kam claim du nangpo chuning rilo lapen ke dak non MLA do dak local MLA alang li stame pinia melong same do la sidak alang li methang same dak humri pen theklong lo lasi alang lista ladak karbi Rong Arak farman rong hang rong bong Rong Arak farman bangke development farman bangke alang li development fan pen sta ke lang pon padikrim pen anso se pa developi fan chuning rilo nili hin pen la pen dak karbiang long tim karbiang long do akhai tuliram rong hang alang lista me dak Rong Arak along awar sai anso se ki piponji fan chuning rilo athe karbi ri chorong Rong Arak plong te ilitum asapso bangke asapso kali laso joine Rong Arak joine si ilitum council same ke dulu asik sidul sta dulu lasi jongsi pini ladak anso se artu pilong same hem hola dongka mukamlong kekim karbi hem tun athek lapen ke hola taralang solong jitu karbi hem tun kekim do la an akithe lapen pabolot pen kapa methu la athere cho hem pura chelon chit nei la sila son ke kim pi thujia phansi nilihin pen sodak pen chuning ripon thulo athe ilitum karbi ri cho pulonte along ka prega de da ri cho ka prega ri cho samedu si ilitum hola tum pen pangbar ro pulote ilitum
cetherak meme lasi abang putin ta dak Rong Arak farman kamatha arong bang putin akethe kiding tum same dak ronghang rongbong artu pli recho tum phan same kosonsi alira lon pen kapidu longjima pa develop hekjima pa develop longjima labang so kamatha klong kapa leji phansi nilihin pen puthot sodak pen chuning rilo lapen kela dak jol जीवन मिशन dak Rong Arak tum ki Junlongle det ala so lang farman bang same ja semet bang ke mesen pen pichun da prang pen lang pe longi phansi nilihin pen la theni bang sin ri chuning rilo isi bange meri hinglo isi bange la jol जीवन मिशन PHI scheme lo labang lang Junlong nang po pen ke thoma bang ke towar bang dak Rong Arak ronghang rongbong ke bang so towar bang black topping pen mesen pen dak dolong nang po pen mesen environment pen dak Rong Arak pu isin pilthea dorbar long pache thang nun ji phansi ilitum bangke abang putin ta kamat hapon jakong bang do lasi kamat hapon ji phansi nilihin ben same puthot sodak pen chuning ri pontu padi krimlo Karbiang long alu prek jam mahawar along lapen prek jam constituency along alu supimar asong mate Karbiang long women justice po asong kiseng pon pen karja pon tip asong thak si aru ni phai thongkep arni lakhain kora video pani constituency along ta alu supimar asong mate Karbiang long women justice aru kiseng pon bangso asong kiseng pon amai along ka tong pon women justice central committee amai phi sangpi dolat pi sangpi priscilla terang pi lapen office chunbang pi lovely killing pi publicity Elina terangpi alang litum amai along chetong dun lapen Bukadam district committee ben kewang mai phi sangpi milika kropi dun mai phi sangpi cheka terangpi lapen chunbang phi sangpi sumita kropi lapen dun chunbang phi rujuni tisopi advisor sangpi ka ronghang pi lapen member Jabika Das alang litum ta labang samai along chetong dun si anam langpi ahawar along ta anam langpi sub branch sengpon iklo labang so along ke jakar japonji abang phi laki mai phi sangpi mir ti so pi lapet chunbang pi sangpi sapna NTP alang ni tumen si anam langpi ahawar along ke arloso mar atum akisong ke boy ahut setami un anpet cherap cheto dun po lapet arloso pi mar aphan kachelang kachepa de asai hai hui setami dengpon ikpo tangte ang dona bertale langbon iksena Bukadam pen Davidson Kramsa report Northeast Pay News. Badak Diopani Upper Diopani Karbi Langpi along Ri along Arnam Langpi along Ri along Karbiang Long Women Justice Forum a branch sub branch nang keseng along nilitum dak nang kachitong dulong pot ladak arat mate ladak arong asar lapen GB atum pan anta churulo lapen ningching duklo alang litum nilitum pan labangso amai keseng pan alang litum permission nangki piapot alang litum pan suri akardom lapen ningching duklo lapen ladak pini pen ladak ta Karbiang Long Women Justice Forum South Branch dolo pu pen ningchi thelo labangso long rita khaya farman karjap dunatum nang thurun lo mate nang chit nangar jab dunlo pusi ning thelo lalo nilitum Karbiang Long Women Justice Program pensi nilitum district committee ke bokajan lo lasi nilitum la bokajan ar lo setame Karbiang Long Women Justice Forum a branch along setame nilitum kiseng jami phansi mathasi pini setame ladak and the opani constituency along setame nilitum la Karbiang Long Women Justice Forum bangke branch nang seng lo asila bang so branch kiseng along bangke nilitum ladak secretary lapen president lapen members kaddo kavista minili timching wai ponlo Nanti ada orang lang long branch keseng pun along secretary apen president amai mai pi la amen batini pun hati may pi amen ke mir tisopi kon chun bang amen ke sapnang tipi members to amen bang ke nili ninga ve setamen nili tumbang chetok ponlo ala dak Litum da anam lang pi hawar long stami kithek pule nili tum ladak mei mani kichak don lapen akam kikle munji phanar pugi endo la puson kali thekides tami alang litum bena kacharap chitopo pupen sinitum kado kawe daka chitong don lo lapen thekhi pustami akwalang litum haningi chi thepensi ar pustami kideng no lapen kinili tum kiklem lapen kidama long stami alang litum along sidu
la puson se ardi lang ni tum long siduk pusi ning thelo la pen ar nam lang pi hawar long ki a hok lo ni tum bang ke klem la pen ki dam ji phan ki thek thela a thi ni tum a bojok la pen kamatha la pen kachari an stami ni tum ki thek se ar puson ka dilang stami la bang nang ni tum ka do ka bi stami nang